Хисеплӗ чӑвашсем, ытти регионсенче пурӑнакан чӑвашсем, сире эпӗ паян Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Сире эпӗ ырлӑх-сывлӑх, килӗшӳ, юрату тата ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсем туса пыма, пысӑк ҫитӗнӳсем туса пыма вӑй-хал сунатӑп. Чӑваш автономине 100 ҫул ҫитнӗ ятпа хӗрӳллӗн пурне те саламлатӑп. Ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу, иксӗлми телей пултӑр сире. Хӑйне хисеплекен кирек мӗнле халӑх та хӑйӗн тӑван чӗлхине, историне, йӑли-йӗркисене, халӑх искусствине манмасӑр ӑруран ӑрӑва куҫарса хӑварас тесе тӑрӑшать. Ҫирӗммӗш ӗмӗрте пӗчӗк артель фабрикӑна куҫса аталанса пыракан Паха тӗрӗ предприяти паянхи кун та мӑн асаттесем, мӑн асаннесем парса хӑварнӑ пуянлӑха, тӗрӗ ӑстине ҫӳллӗ шайра тытса пырать. Эпир.